Geçmeyen öksürüğü ve gribi hızlı bir şekilde kesen, aynı zamanda bağışıklığı da kuvvetlendiren çok etkili ve kolay bir tarif vereceğim. Bir tane portakalın baş kısmını kesiyorum. İçini çok az oyuyorum. Bir parça taze zencefili doğruyorum. Bir diş sarımsağı da aynı şekilde küçük küçük doğruyorum. Portakalın içine ikisini de yerleştiriyorum. Bir tatlı kaşığı da bal ilavesi yapıyorum. Kestiğim kısmını üzerine kapatıyorum ve 2 saat bekletiyorum. 2 saat sonunda sulanmış oluyor. Suyunu sıkıyorum. Hemen tüketiyorum. Gerçekten çok etkili ve şifalı bir tarif. Geçmeyen öksürük ve grip üzerinde çok etkili. Aynı zamanda bağışıklığı da kuvvetlendiriyor. Şimdiden şifa olsun.